ítara fúinne de uá. Allaye añáráre hoiyé né hotá? Tuáñra ettefak táko hoiyé né musolmanoré? Yá Mog ettefak ói giyé goi. Tuáñra kaferor dóilla ói giyé goi. Na ettefak zar zar bozai táite ói giyé goi. Étolla bóli añárar uore Allar laánot aái foóñiccé de. Ei de bái na. Thík asé. Ekkán hotá hoór de ki hoór de bazi ókkol. Onoráre hoóidde, moloi sáb ókkolore hoóidde. Añár buzónot aiyér de eriya, onorá de ek dhoilla hoó, aññí ek dhoilla hoóir. Yíanoré tuáñra báfiyaré hoó. Yíanor zoriya maincé de asé, goriforé de asé hínsa gorér. Gorifor uore Allar laánot aiccé héen hoór. Gorifor uore de asé, Allaye de asé, mane Allaye dei no farer goriforé héen hoór. Kiyólla? Kháirihi wa córrihi hoódde yíanor hotálla bóli. Kháirihi wa córrihi. Kháir de Allaye gorér, cór hoóde Allaye goríbo de. Cór hoóde yían ki? Yían ki? Onorá añárar hotár mazé ki hoóde? Añárar hotár mazé buzái diya foribó. Kháir adde córor maáni añárar amam ókkole íin no buzér. Te kháir adde córor maáni óilde, onorá hoódde ki, bála adde bura Allar torfóttu aibó. Te bála adde bura Allar torfóttu ailé tuáñgoré Allaye bálai goijjé, goriforé de asé, maáni de asé, giya goijjé de ni? Bura goijjé, bura ham goijjé de né? Nauzubillah. Allaye goriforé burai goijjé hoódde né? Yá maincé ikká buzí zargói. Yían añárar hotár mazé aiyér de duk adde cúk. Duk adde cúk Allar torfóttu óibo de. Añárar hotát. Bála adde bura híntu Urdu hotát óiye de. Urdu hotá loi añárar hotá loi honó no bone. Bála adde bura Urdu hotát. Kháir adde, yáni duk adde cúk añárar hotát. Duk adde cúk, duk adde cúk Allaye dibo loi hoiyé de. Kiyólla duk dibo de, kiyólla tuáñre emtahán goríbo de. Tuáñre emtahán goríbo de. Buijjó né hotá? Toi tuáñr amol loi ar emtahán goríbo. Tuáñre cór goitté, yáni duk adde cúk dite tuáñr amol loi. Te tolla bóli onorár hoó zadde, onorá hotá inoré de asé, báñgiyaré cúndor gorí, añárar hotár mazé ki aiyé de yían hoó. Buijjó né yá? Toi yían onorár hoóidde. Toi moloi sáb ókkolore hoóidde, tuáñra zendilla gorí faro, endilla gorí tuáñra jihad goríballa kucíc goró. Ar noóile háin nái tuáñrar. Hácoror din tuáñrar uore táibo. Hácoror din tuáñrar uore táibo. Allaye tuáñrar uore rakíbo ín. Tuáñra basi no faribá. Hácoror bazarot. Ziín niki, yáni, Alekinor muhálifi gorór. Alekinore tuáñra góille lóti Alekin matar de tuáñrare. Tuáñra Allar hókum Rosulor torikar bútore tuáñra no aiyór, no zor. Kempor mazé edún manúic asé, tuáñra yó no zor. Buijjó né? Toi no zor de yían Allaré no manór de. No zor de, héçe no zor de, híin Allaré no manór de, héçe no zaiyaré tui Mogor héçe gólor goi. Bormar héçe gólor goi. No zaiyaré, héçe no zaiyaré Australia zor goi. No zaiyaré Canada zor goi. No zaiyaré America zor goi. Héçe no zai. Tar baade, yáni, Indonesia zor goi. Malaysia zor goi. Inore no mani, Bangladec aái zor goi. Toi ar hotá buijjó né bái ain? Toi héçe no manile tuáñrattú héçe mout asé. Héçe mori zaibo buli hoódde na, héçe morile to tuáñra jonnot faiba. Bar kule zor goi de ítara ki faiba de? Bar kule zaile ki óibo, ki faiba de tuáñra ekka dahái do zai more. Bar kule zaiyaré honó kiccú no faiba, bekkúnore hoóidde yá. Rohingya bekkúnore hoóidde. Toi báiyain, baáre no zaiyó, Alekinore zogói, héçe zai mori zogói. Yá zo Folostinor mazé mori gilé yó, bát no dile de, faní no dile de, no nile de, dehón né? Héngori mori gilé yó Allaye jonnot dibo de tolla. Baár mikká zai zai goi, Allaye jonnot no dibo. Buijjó né báiyain? Zor goi de báiyain, zor hoóidde. Ar onora dalal dóri felo. Onora kempor mazé edún manúic asó, eçe faáti uiththé de, faáti maredde maincóre, hítara dóri felo. Hítara dóri no faro tuáñra, noóile 10 zon moriba de, moile to cóhid óiba. Dóri ar ítara dóri felo, hátiyar tátiyar bekkún háli súlai loi felo. Zeibók, tuáñrare maredde zendilla, ze maribó marok. Hári loi félo tuáñra. Toi tuáñra ar kempor mazé manúic ettefak nái. Buijjó re báiyain? Ettefak ói zogói. Allar hókum Rosulor torikar bútore aiyó. Allah hoódde ki tuáñra zetún niki fitorot no bodolo, zetún niki tuáñra ekin no bodolo, mui tuáñrar ekinore de asé mui bodoli di no farim. Tuáñralla ar kiccú nái. Tuáñrar mon somaj solodde tolla. Buijjó né báiyain? Moloi sáb ókkolore hoói, ba, añára koum zedún asé, bekkúnore hoóidde báiyain. Añára to dure fori giyói. Añára dure fori giyói. Tuáñra eçe bútore, kemor bútore asó. Eduggún manúic kemor bútottu 1 lakkó manúic, mani giya ói no farodde. Mani de asé jihadi boni no farodde. Toi tuáñrare híngori Allaye de asé raibo giyar modé. Tuáñra jihadi manúic de no, Allar hókumor bútore táko de manúic de tuáñra de no, Mok de ói giyé goi. Mok de Allaye hoiyé de, híyan, añárar híyan ítara loi félaiyé. Añárare hoiyé de hotá híyan, ítara loiyé, ítara fúinni de uá. Allaye añárare hoiyé né hotá? Tuáñra ettefak táko hoiyé né, musolmanore? Yá Mok ettefak ói giyé goi. Tuáñra kaferor dhoilla ói giyé goi. Na ettefak, zar zar bode tete ói giyé goi. Etolla buli añárar uore Allar laánot ai foóñiccé de. Toi hodún hotá hoó foredde bazi ókkol. Hámaha, hámaha hoó forer iín. Ítara no gorédde yíanolla buli aré. Toi moloi ókkolore añí kétab gorí hoóidde bazi ókkol, onora tuáñra. Allar hókum Rosulor torikar hotá tuáñra zano de. Awam ókkole no zane, añára eddúr no zani. Hotá no buzó? Toi onora de asé bekkún ettefak ó. Moloi ókkol, eçe de asé oinno manúic no golaiyó. Tuáñra bekkún ettefak ó. Moloittú uggúa dhoóñr bano. Moloittú dhoóñr uggúa bano. Toi banaiyáre baade iín tuáñra ki goró de, zibá niki Allar hókum Rosulor torikar hotá théra hoó, ítara dóri félo. Allar hókum no mane de ítara dóro. Buijjó né hotá? Toi onoráre hoóidde, tuáñrattú jihad gorá foredde tuáñrattú. Añárattú jihador thaim óiye de, añárattú oinno thaim nái, oinno giya nái. Toi zetará niki Yahudi Nosarar kanun loiyaré goittó sar, ítara añára Yahudi Nosarar kanun loiyaré gilé añára no faijjúm. Allar bol loi za foribó eçé. Eçé za foribó de Allar bol loi. Tuáñra ende Yahudi Nosarar bol loi gilé eçé kessú gorí no faribá tuáñra. Buijjó né? Yahudi Nosarar dol óibo diri. Toi Allar bol loi gilé, Allar hókum Rosulor torika loi zodi tuáñra zodo óile héçe, tar baade Allar hókum loi zettót goríba, toi Allar nusrot goríbo de. Kiyólla Allaye banaiyé de añáráre bekkúnore. Allaye gorí fare de ar honíke gorí no fare. Allaye mari fare de ar honíke mari no fare. Allattú monca óile mara foribó, moribó, Allattú monca no óile mari no faribó honíke. Allattú zaré zikká dito mone hoó ikká dibo de. Toi héçe bútore Allar hókum mana foredde. Toi eçé hodún óiye de hotá, ar ekkán hotá hoó forer bazi ókkol.